gari mali asung abang bagai tabi rat kizak chung oro aptoi 30-40 jona borok kasajak tongkha geborno sini pulis kormorong no chung saka je bong gari ne bagai bebasa khaina bagai gebor to saka je phainai non gari khaino non gari ne bebasa khaiga hotel bhao borok time dimane suno koitas time dikhamu suno aptoi koitas time dikhamu suno samai ro time diman bisingo suno sauje ada konda na singde ba 15 minute na singde gari mahai jaga faito but tabu sa sopya tau busu baji tong nar bonaidi tau koita baji tong tau phano sopya ko gari gai asukai sunu lewi tong kha singi jaga bo tini parata haksal singiro bake tonai khorsa buri boro bo logi tongo bini bage problem bo chuma baksa ya bini para ba lag jaga tin para ba ka bo bini saichung bo bake thana aboni subida bok maiya sung gai te tam sanai sung kha kai sung daki sin gari phina bage sung bongno saw but abon sung kunu tabuk sak abon action na jagya chung Bangalore Tripura phainai borok chung oro bejalo kalai tong kasawai chung yango bus ko chung ungkha 3 gonta ungkha bus phainai ne police on inform khaika borok tamsa bus phainai hinai chung tabo bus khairia kau naising tongkha chung tabo kaisa jara bus khairia 7 ta bai tongkha khali mane phainai 15 minute time mangdiu mane abon sayo ko tabo baji confirm je phainai hina abon confirm tong niya ko just sungka ke saubro je phainai hina 5 minute na singde aba 6 minute na singde aba sanai pani sagore aba sanai taga thol sanai but tabo phano aro sok bayabo ke norong nok ke boji gangkha para to komol puro sung man tabo thana mageu to komol beba chalo to dormo na komol to beba seman bai sal ta su horong thanga to no thanga to ekta duita to baji nai but tabo abon kun action na jaya